Асхыс аймаандағы Ӧӧк Ахсы аалдағы чон пасха ааллардағох чіли малға тыыдынып чуртапча. Оларға пу киректе чахсы хабазығ полча республиканың тастығ аалларын тилідер программа. Аны хоостыра полған на пас ӱчӱн кізілерге ахча тӧлелче. Анзы оларға мал санын хозып одырарға чахсы кӧстег пол парған. Че пӱӱлгі хысхы мындағы чонға уғаа ӱрігліг полды. Маллар кӧдір сыхханнар. Анзы пылтыр чайғы наңмырлығ полғанынаң паза кӱскӱде хар ирте чаап парғанынаң палғалыстығ. Кізілер от читкіҷе тимде полбааннар. Ағаа хоза хысхыда улуғ соохтар турғаннар. Мал азыралы табырах тоозыл чӧрібіскен. Хатығ хысхы полды, ниме. Чиллер, соохтар турған 40 градусча. Анаң ниме, хар чаап парған. И мында хар, мында пірее чаапча. Пірее 20 чылда пір хати чаап парча, наверное. Мал ниик мағат минің ниме, падёж полған. Фермер Магеллан Тениковтың пу хысхыда ла 25 пас мал ӧлген. Ол санда наа ла тӧреен пис пызоо. Ӱрее кірген чуртағҷыларның танығларынаң, чазыдағы от наңмырға паза харға кірген сылтаанда аның витаминнері прай сых парған поларлар. Аннаңар даа маллар ағаа тоспин турғаннар. Пу аалда малнаң айғазып кӧп чыл чуртап салған улус мындағ кирекке пастағызына урунды. Пос маллар самый ӱлгӱлер. Айда сидік. Аны кічігдең сығара ӧскірібіс, кӧргенде сидік полтыр. Ӧӧк Ахсы аалдағы чонның сидіксінін Пуланах кӧлдегі аал чӧбі чахсы пілче. Пістің аалдағы кізілер от чахсы пилетте полбааннар, от чох халғаннар. Анаң ол республиканский программаның ахчазын, малый селоның ахчазын ал полбааннар вовремя. Анаң аның ӱчӱн от тимнеп полбааннар, ахча чох полған ал поларға отты. Ам пістің аалда мал хомай. Мал чатыпча. Кізілер ам ол малларды соғарға килісче, анаң или залковыйдаң сдавать полчалар. Ӧӧк Ахсы аалда маллары ӧлген чуртағҷылар саны иледе. Пірезі часхы килді, ӱрек паза полбас тіп ізенче. Пасхазы тізең, кӧдірткен інектер кӱс хабын полбастар тіп чочынча.